lam ah နိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားမှု ka neihmi cu ka run rel ding ih, atu ah NUC ti kha ka nei ih, Ngawn ah maw, Ngawn ram ah khan kha. Khami NUC cu CNO, CNDF thawn hnaṭuan tlang kan si. Ziang a si tile, khi Falam peng kha kan va si tlang to tikah, ṭhek awk hi duh lomi ve tak kan si. Pupa san ihsin Falam peng ah khan kha finkhawm aw ciami kan si tikah kannih cun kan ṭhek aw ve lo ding timi khi ṭang ih, khi kan rak ṭuan vemi a si ih, cutikah run bet sehla cu Ngawn in ralkap kan nei tam maw ti sehla cu khi CNDF tla tampi kan nei, kan thlahmi tla an um ve, cule, CNA tla an um ve, cuti KKG tla an um ve, a dangdang hi tampi kan um ih, ralkap ding thei sehla, ding ta sehla cu ding thei cu kan si ko nain, ziang a si tile Falam pengpi ah pakhat kan ding tlang ding timi kha kanmah ih duhdan mi kha va si tikah, CNO, CNDF thawn kan ṭuan tlang a si. Tikah NUC kha cu 2022 ah kan rak dinmi kha si. Hi khami ah keimah khal, a hlan cu kan rak sim aw tuk lo ih, online ah tla kan lang tuk lo ih, tu cu official run rel bang ta sehla cu NUC advisor pakhat ka si ve. Anmah ih ruahnak kha si kha kha maw? Zianghman phan ding um lo. CNO, CNDF ah Ngawnmi kan rak tam tuk lai. A suak cu an um ko ve, a suak cu an um ko nain a tampi kha kan rak um lai si. CNO, CNDF ah Falam ah kha hna kan ṭuan tlang thluh si. Simon Kuat tla khi a cem ding, a ral ding ti vek tla kha, a rak reltu, ziang an ti pei, chengchauh kan ti ding maw? Cuvek zo ṭong ka mawi lo tak ih a ṭongtu tla an um ih kan thin a nuam lo zet. Ziangtik hmanah Simon Kuat khi a cem dah lo ding. Kanmah khimi Falam ih a rak finkhawm aw thluhmi kanmah ziang an ti pei, kanmah Ngawn ram ah tla te NUC in tu ih kan rak zom rero mi khua pakhat te hman khi a siat lo ding. Kan ṭhang sausau ding, kan rak ṭang si rero so ni a si. Cule Simon Kuat tla khi a siatnak ding tla um lo. A cak sinsin ding. Simon Kuat khi kan duhdaw zet ve a si. Ih ṭhenkhat cu a siat ding, a cem ding, cuvek um a si le khavek an ti tikah kan zoh ih kan thin tla nuam lo zet ih ṭhenkhat u, sungkhat unau pawl tla an thin nuam lo ih, ziangvek a si, NUC hruaitu pawl ziatin cun an tuah ding ti tla an sut tikah, si, mi tu rel vekin ṭha tein cun, mipi pawl theih thiamnak dingin ṭha tein cun kan rak rel leng so khua. Thinphang hlah uh, himi cu ti vekin bulpak khat hnih thum hrawng ih, rak ngaihtuahmi khat hnih thum hman, hnih thum hman an si zik lo. Khat fang si maw? Khami kha si tikah zianghman phan ding um lo. Finkhawm in kan run rel sal ding a si le cun zianghman phan ding um lo a si. Khami pawl kha bulpak khat ih, anmah ih ruahnak, ziangziang ruangah maw lungkim lonak um ruangah an rak relmi a si timi te kha thinphan ding zianghman um lo a so khua timi te kha. Hi pakhat te personal question vek cu a rung cang ding nain rem na ti le rem na ti dan in in sut, in let sak dingah kan lo ngen duhmi cu tunai kha kan unau, hrekkhat sungin CDF Ngawn, ram tin, ding kha an um tikah, media khan tulai cu mai Facebook le mai group cio ih duhtawk ih ngan kha va si cio ih a hmutu le a zumtu ih zum kha va si cio tikah ti ih ṭuanvo neitu pakhat dinhmun in, lo suh ka duhmi pakhat cu, media hrekkhat ah, 80 to 90%, CNO, CNDF, ralkap pawl khan tlan ih Ngawn CDF an tlan ṭheh si ti vek hrawng kha, hitawk lam minung hmuahhmuah cem ṭheh zik ko vek tiang in thuhla kha ngan cio si. Khami thu ah teh, nangmah lam nih mipi hnenah theihter duhmi lo le, himi thuhla thawn pehpar in ti mipi hnen ih sim duhmi na neimi um pang maw? Ka lungawi nasa, himi thu hi in rak suttu tla an rak tam zet ih, cule himi thu thawn pehpar aw in mipi theihternak nei dingin tla kan va tintuahnak kan nei. Ih, khi ka cangvai dan te malte ka run sim ta ding ih a hnok lonak dingah ti, a ṭul a sam ruangah Pyine Ye Ṭaphuai kha, kan rak thok ih, a hmaisa cu committee kan thok ih, a neta lam cun policy kha CRCH timi le ICNC hnemhngetmi in khan, kan rak feh sal ih, ukatha kha Ye Chuk in ṭuanvo lak ih, ukatha tu Ye Chuk tin kan rak feh vivo ih, kha lam kha cu hon ti sehla cu Ye Ṭaphuai timi le Lenakeng kan ih ralkap timi le Pilik timi pawl cu mipi uknak hnuai ih um dingmi, kan si, cozah vun ṭhan kan si kan ti ding ih ti. Kha kha cu ka run rel ding ih, khami lam in a cu mitu cu ka run rel zo. Ih khatlam ah cun, Pyine Ye Ṭaphuai, ṭuanvo a si maw, ya ṭhu si lo ih, Pyine Ye Ṭaphuai Ye Chuk ṭuanvo rak lak rero tu ka si. Khami kha cu staff a si. Ti ih khatlam ah နိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားမှု ka neihmi cu ka run rel ding ih, atu ah NUC ti kha ka nei Ngawn ah maw, Ngawn ram ah khan kha. Khami NUC cu CNO CNDF thawn hnaṭuan tla kan si. Ziang a si ti le, khi Falam peng kha kan va si tlang tu tikah, ṭhek awk hi duh lomi ve tak kan si. Pupa san ihsin Falam peng ah khan kha finkhawm aw ciami kan si tikah, kannih cun kan ṭhek aw ve lo ding timi khi ṭang ih, khi kan rak ṭuan vemi a si ih, cutikah run bet sehla cu Ngawn in ralkap kan nei tam maw ti sehla cu khi CNDF tla tampi kan nei, an thlahmi tla an um ve, cule, CNA tla an um ve, cuti KKG tla an um ve, a dangdang hi tampi kan um ih, ralkap ding thei sehla, ding ta sehla cu ding thei cu kan si ko nain, ziangah si ti le Falam pengpi ah pakhat kan ding tlang ding timi kha kanmah ih duhdanmi kha va si tikah, CNO CNDF thawn kan ṭuan tlang a si. Tikah NUC kha cu 2022 ah kan rak dinmi kha si. Hi khami ah keimah khal, a hlan cu kan rak sim aw tuk lo ih, online ah tla kan lang tuk lo ih, tu cu official run rel bang ta sehla cu NUC advisor pakhat ka si ve. Ih khami Ngawn palai in kha, CNO ah tla khan kha a ṭul ih, a ṭul a si le a ṭul dan ih thu sim dingin Ngawn palai tlami kha ka si. Ih cutin khan, ICNC ah tla khan neingai ih lusia hmuh nei in kha kawngsi vuan tla kha va si ve a si timi te ka run rel ding. Ih si, khami thu kha kannih tla kan hmu ih, tampi in rak sut ih simfiangnak tla cu tampi, kan rak cu nei vivo, kan nei vivo ih tampi cu mi bulpak ih kan rak simfiangmi kha rak si tikah tampi cu an rak thei zo, nain tu online in run sim sal a si le cun kha kha, anmah ih ruahnak kha a si ih, anmah ih ruahnak kha a si kha kha maw? Zianghman phan ding um lo. CNO, CNDF ah Ngawnmi kan rak tam tuk lai. A suak cu an um ko ve, a suak cu an um ko nain a tampi kha kan rak um lai si. CNO, CNDF ah Falam ah kha hna kan ṭuan tlang thluh si. Ih kha kha a phan ding um lo ih, cule an run rel betmi ah khan kha khi NUC hi, 90% in an duh lo timi tla kha anmah ih bulpak duhthusam in an rak relmi si. Krong ih ummi le kanmah, a sung ih a ṭuantu pawl cu kanmah kan thei kiokio tikah napi tla khi response tla pek tla kan tum lo ih, ziangah si ti le minung cu hmuhnak kan bang aw lo ṭheu ih ti, anmah ih duhthusam, anmah ih duhduh vekin, cang lo tikah duhduh kan rak rel ve men si. Amah lawngte pakhat an theih lomi cu kan mipi khi an rak aa lo. Kan mipi khi an rak aa lomi kha online ihsin kam hnih kam khat an rak relmi pawl kha, ziang an ti pei, an zum thluh ding kha an rak ruat ih, khi kan zum lomi te, rinsan tlak ding ti kan rak zummi pawl in tla khi, mipi pawl khi aa tuk lai hmang an rak ruat ih an rak relmi pawl kan hmuh tikah tla kan thin tla nuam lo zet, bulpak tla kan hua tla si lo ih ti, ih ka run sawn duh bet a si ahcun, zianghman khi, khavek kha, a um lo, a suak an um maw kan ti tikah mi tu rel vekin kha, ih a hnam ti zong in le a pawlkom ti zong in suak ti si lo, bulpak khat hnih ti vek ih ziang kan ti ding. Thuhla dang ruangah, thuhla dang kan ti tikah, kannih Laitlangmi hi cu, kan Chinmi hi cu kan harsa ih ti, kan harsa tikah innsungsang, hnaṭuannak hrangah le innsungsang cawmnak hrangah khan kha harsatnak kan neih ruangah, innsungsang cawmnak hrangah khan khi rawl hnaṭuan ṭul a si ruangah a rak suak kha cu an um. Khuinak kha kha cu, Ngawn lawng tla si lo ih ti. Khuinak a Kawl ah tla siseh, ziangmi revolution, pawlkom zate nak ah kan zoh tikah, cuvek cu kan um cio thluh. Khavek thotho in cun, a CNDF ih ralkap rak ṭuanmi kanmah kan nau le pawl tla kha cu innsungsang harsatnak ruangah, hnaṭuannak hrangah te, tlawngkainak ding ruangah tla siseh, khatin a rak suakmi cu an um ko. Nain tam cu si lo. A tampi kha, CNO CNDF ah, tu NUC cun CNO CNDF ṭuan tlang rori in kha kan rak ṭuan tlang a si timi kha a si. Zianghman kha phan ding um lo khami kha maw, mipi pawl tla, zianghman response tla pek tla kan tum cemcem lo ih, a ṭul a si le cun khi ziang ti pei, chinkhiang ding tla um lo ih, khatin ṭha tein cu mipi pawl theihter duh thei ṭul a si le cun kan rak sim vivo ding tum, tintuahnak tla cu kan nei ko. Cu si ruangah in rak thlirtu unau sungkhat in zaten, ziang hivek thuhla hi, ih, thu kha, kannih in himi online parah a hmaan le a hmaan lo, a dik le dik lo ti tla khi rel hi cu a buaithlak zet ko nain kannih cun khimi evidence lo cu pilik ṭong dan kan ti ding tikah evidence kim lo hi ṭong hi cu a nuam lo zet nain, khi fiang felfai tein thei duhtu hrangah cun, NUC le kanmah Ngawn ram, kanmah Ngawn lam ih kan cangvaih dan pawl tla kha ṭha tein rak zoh uhla cun nan hmu fiang ko ki ko sawn kho ding ti zong cun ka run sawn duh ih, ṭongka zong ka run bet duh bet a si le cun, ka run bet ding a si le cun, zianghman phan ding um lo a si. Khami pawl cu, thu, dik lo a si. Ziang bulpak khat hnih hrawng i an rak ruahmi a si timi te kha si. Cule Saimun khua tla kha ka ron bet men ding i te. Saimun khua tla khi a cem ding, a ral ding ti vek tla kha a rak reltu, ziang an ti pei, chingchauh kan ti ding maw? Cuvek zo ṭong ka mawi lo tak i a ṭongtu tla an um i kan thin a nuam lo zet. Ziangtik hmanah Saimun khua khi a cem dah lo ding. Kanmah khimi Falam i a rak finkhawm aw thluhmi kanmah ziang an ti pei, kanmah Ngawn ram ah tla te NUC in tu i kan rak zom rero mi khua pakhat te hman khi a siat lo ding. Kan ṭhang sausau ding, kan rak ṭang si rero sau ni a si. Cule Saimun khua tla khi a siatnak ding tla um lo. A cak sinsin ding. Saimun khua khi kan duhdaw zet ve a si. I ṭhenkhat cu a siat ding, a cem ding, cuvek um a si le khavek an ti tikah kan zoh i kan thin tla nuam lo zet i ṭhenkhat u, sungkhat unau pawl tla an thin nuam lo i, ziangvek a si, NUC hruaitu pawl ziatin cun an tuah ding ti tla an sut tikah, si, mi tu rel vekin ṭha ten cun mipi pawl theih thiamnak dingin ṭha ten cu kan rak rel leng so khua. Thinphang hlah uh, himi cu ti vekin bulpak khat hnih thum hrawng i rak ngaihtuahmi khat hnih thum hman, hnih thum hman an si zik lo. Khat fang si maw? Khami kha si tikah zianghman phan ding um lo. Minung cu kan ti vekin ṭongkam khi duh lonak, kan duh lo tikah te, duhduh kan ron ṭong men i, cule online kan rak ṭongmi pawl kha mipi pawl in in ron zoh si ve ten kan ṭongmi an hmu a si le in zum ding ti kan rak ruat khi a poi ka ti zet. Khi mipi hi aa ding an rak ruat ṭheu i te. Mipi hi kanmah ai an fim sawn a si ti kan rak mang lo zet mi hi cu, khi kan thin hiang timi ai kha an mai par ah khan kan thin a nuam lo sawn. Ziang a si ti le, neh hnu ah khan politic an tuah duh ah tla siseh, ziangvek i project an tuah duh ah tla siseh, anmah i lamzin kha anmah tein an phit aw rero sawn a si timi te kha in rak theisak uhla. Nain kannih lam cun huatnak tla kan nei lo, kanmah kan mipi in kan ruat thotho, anmah khi ṭhenkhat ziang i revolution tuah timi le tawlai tuah, politic tuah timi a cancan le buaithlak zet ve mi cu ziang si ti le, Pathian i duhdan mi tla um ve mi ziang si ti le, kanmah i ral hman duhdawt ding ti vek le, kanmah khi in rak dodaltu le, a si lo zong in rak reltu tla khi duhdawt khi rak ṭul thotho si tikah, khavek zong i in rak ṭaihkheitu kan ti ding i te, online ihsin khavek i si lo zong in rak reltu tla kannih cun kan ti, siwi tla kan nei ko i te, khami zan ah tla NUC hruaitu pawl kan siwi kan nei i, kannih cu kan duhdawt thotho kan hua lo. Amah belte kan thin nuam lo mi cu amai hrangah sawn si. Ziangah si mipi pawl hi aa takin an rak ruat ding aw, himi ka khat ka hnih an rak ṭongmi hi mipi pawl in an rak zum mai ding, an rak ruat maw si aw, tiin kan thin a nuam lo zet i. Cule kanmah tu a Ngawn ram ah tla siseh, kei, zo zo pawl an si ti kha kan thei thluh thotho si cu. Sungkhat unau tla kan si thluh thotho tikah, hi vek lawmmam mi tla hi ruahnak nei lo ding tla kan zuk zum lo nan si, ziangah si aw, hi vek tla an rak ṭong i, thin a nuam lo, thin nuam lo timi cu kanmah le kanmah thin nuam lo timi si lo kha, anmai hrangah khan kha kan thin nuam lo zawn a si timi te kha ka ron bet tum. I zaten ka ron finkhawm sal le ding i, hi vek hi zianghman phan ding um lo si, unau sungkhat pawl tla an khin khi online i an rak relmi kanmah Ngawn ram thuthan pehpar aw in ti. Cumi ah cun NUC kha an rak pehtlaih uhla, kanmah hruaitu ah tla keimah rori ka tel a si, advisor khi keimah ka si. A hlan cu kan rel lo, tu cu official in kan ron rel lo vivo ding i advisor khi keimah tla ka si. Cule amah NUC sungah khin khi rinsan tlak zetmi ṭuan a thiam zet khi tampi kan um. Kan rel aw rero lo, khi kan lang tuk rero lo men a si. Mah lawngte tu cu a si vawk ṭul ruang kan ron sim a zatlang i, finkhawm in kan ron rel sal ding a si le cun zianghman phan ding um lo a si. Khami pawl kha bulpak khat i anmai ruahnak, ziang ziang ruangah maw lungkim lonak um ruangah an rak relmi a si timi te kha thinphan ding zianghman um lo a so kho timi te kha ron theihter duh in ka ron cawl duh a si. Ka lungawi zet aw kha. Lungawi tuk.